24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz, feliz merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia aquí na Canal 90. Caminda nos tin diferente noticianan local, internacional, entrevistanan y manera semper nos tin tambe nos noticianan educativo, nos noticianan positivo pa comparti cu bosonan. Cora bo por WhatsApp nos na 568 9000, bo ta haya nos tambe riba Facebook page, Instagram di 90 Grado y nos tambe riba nos live stream, tanto riba nos Facebook page y YouTube page di Canal 90. Tambe riba cable Canal 432. Recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB, cu ta bo tarheta di compras local. Ayera mes nos tabata cu e team di CMB caminda nos por a haya hopi mas informacion di kico ta de Florin Card. Um, keda pendiente pasobra nos ta bay ta splicando boso un tiki mas tocante de Florin Card y tambe um, kico tur te beneficionan, hopi beneficionan cu bo tin cu e tres diferente Florin Cardnan cu CMB tin pa ofrece. Y tambe recordando bo cu New India tin seguro di cas, seguro di auto y tambe seguro di negoshi. Cuts and Curves habri for di 5 di mainta te cu 10 or di anochi y Subway cu 7 sucursal rond di Aruba pa asina bo haya e balans perfecto di proteina y berdura. Y tambe cora pa bo koffie. Bo koffie ta esun di mas miho ta na Coffee Break ya cu anan mes tin e bonchenan akinan na Aruba pa asina nan rooste y nan tin e bonchenan di ocho diferente pais pa comparti lo mas fresco p'e coffee lovers nan eynan na Coffee Break. Ami ta Jenny Ray Derks y ya ta aki nos titularnan di awe. Y awe mas cu claro nos tin algo Diferente local, nos tin un entrevista live hunto cu nos aki nan den studio. Keda pendiente pasobra nos ta bay papia cu un musico cu tin mas cu 20 aña di experiencia como musico. Y tambe Parlamento lo scucha recomendacionnan pa trafico mas sigur na Aruba. Y tambe prijsnan halto di bibienda ta aleha hobennan cu ta studia den exterior for di Aruba. Y tambe nan ta bay papia tocante e proceso di bidding cu mester ser transparente y corecto segun parlamentario Andy Cruz. Mas cu claro nos tin lo mas ultimo den loke ta trata noticianan internacional y awe entre otro manera tur e dianan aki nos tin hopi di bisa tocante e presidente Trump cu constantemente ta den noticia y Trump ta lansa awor aki e Board of Peace, pero awor como un hunta pa resolve conflicto mundial. Y tambe de mas noticia di relata cu esaki, Trump ta bisa cu a yega un cuadro di acuerdo pa Greenland y cu lo no usa forsa. Y tambe den internacional, television estatal di Iran ta emiti prome cantidad oficial di morto di protestanan recien, bisando cu 3.117 a muri. Pero nos tin hopi mas noticia pa comparti cu boso awe di internacional y nos lo conclui na ultimo cu nos noticia positivo y educativo y awe nos a bay papia tocante lo siguiente. Miles di obra cultural a drenta dominio publico na cambio di aña. Just aki mi ta bay conta bo kico mi kier men cu esaki. Laga nos cuminsa cu nos noticianan di awe. Y awe nos ke habri cu nos noticia di canal di 90 grado kinan na canal 90 cu un entrevista. Awe nos tin un entrevista hopi hopi interesante cu mi ke comparti cu bosonan. Hunto cu nos den studio live Nos tin Rafael, mihó konosí komo Rafa Mezquita, ku tin mas ku binti aña komo músiko i awe ta bai konta nos un tiki di su persona i tambe e tin un sorpresa pa nos awe mèrdia. Rafa, bon bini, danki pa ta ku nos den Nobenta Grado. Bon dia, bon dia, masha danki. Danki ku mi por ta kinan, danki pa e uitnodiging. Mi ta hopi kontento ku mi ta kinan ku boso awe. Tremendo. Rafa, konta nos primeramente, introdusí bo mes Na nos oyentenan, ken ta Rafa Mezquita? So, na Aruba mas tanto mi ta miho komosi konosi komo Mezquitas, DJ Mezquitas. Mi ta tokando muzik pa mas ku binti aña sigur. Mi a kuminsá traha muzik ku diesdos aña ku un gitara i di einan tur kos a mane ya bira esaki lokual e ta awo. Mi a end up ta bende mi gitaranan pa mi kumpra turntables ora mi a bai studia na Hulanda i di einan e obseshon a ègt kuminsá ku muzik a bira mi bida i mi a kambia di studi pa mi studia music management, despues music production i All over. tur kos a bira music basically. Increibel, no? Músika ta e ora algu bo ta bisa ku ta ta ken bo ta e ora komo persona. Korekto, e ta what I wake up for in the morning basically. I abo mes Rafa, kon di unda bo bo ta saka bo ideanan? Mi sa awor aki aktualmente bo ta mas den e electronic dance music, e genre di afro house pop, komo nos mester ta kombersando rato pasá. Konta nos di unda bo inspirashon ta bin, di unda, si, kon bo ta hinka di otro? So, The traditional manera pa traha muziek, bo ta sinta den un studio, bo tin un laptop bo dilanti, un par di drum computers, un par di synths y bo ta cuminsa na primi boton. Esey ta unda tur e inspiracion ta bin. Hopi bia mi ta cana pafó, anto mi ta scucha un sonido straño, anto e ta keda den mi mente, anto sin cu mi sa mi ta cuminsa traha un beat rond di e sonido ey, of mi ta grab'é, of mi ta bay den studio, anto mi ta purba di reproduci e sonido ey, of algo hopi cerca di dje. Pero locual mi ta bisa antes, e por ta un cuminda cu mi a come cu ta kima mi boca, anto door di esey bo ta manera, ey, awe el a kima, ban traha un cantica over di spicy stuff of algo asina. Hopi di mi letranan si toch ta bay over di heartbreaks, over di making it up again, over di temptation, over di desires. Djis temanan cu tur hende por relate na dje. Y mi no ta purba di dicta locual e idea di e cantica ta, pero mi ta djis pone un par di tekst den dje pa e hende mes por trese den nan sentido. So e ta about the feels. Especially ku Yo Rafa, dus e artista nobo ku mi ta lansando. Door cu mi ta purbando di toch drenta e crossover di commercial radio music y e underground, el a bira mane un merger in between cu e beatsnan toch ta bailable, dus den e style di dance music underground, pero e tekstnan si ta pone bo pensa, ta papia over di breakups, ta papiando over di love, over di temptation, over di dealing with desires, over y mi ta purba pa full e album conta un storia di e prome track te e ultimo track tambe, so cu e ta connect na otro. Interesante, no? Pa mira cu tin biaha con so hopi bia nos a entrevista diferente artistanan, sa ta algo cu nos ta gusta hopi haci tambe na 90 Grado. Y ta leuk pa tende hopi bia inspiracion di unda ta bin, con e mente di un artista ta traha, pasobra e no ta as simpel manera hende ta pensa manera no, tin un full un un personalidad tras di cada kende su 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 arte. Y esei ta algo hopi bunita di aprecia di bosonan como artista. Awo di esnan cu kisas no a yega tende di di Mezquitas of no sa mucho di bo, unda nan por haña pa tende bo muziek y sa di bo? So, bou di Mezquitas mi tin hopi muziek riba Spotify, riba YouTube, riba Instagram. Bo por haya mi den tur e stores nan, so di iTunes pa Deezer, whatever, bo ta haya mi muziek den dje. E prome release di esei ta ta den 2009, so e muziek ta online pa hopi tempo caba. Awor como Rafa Mezquitas mi artista nobo, mi no a lansa niun di e cantikanan ainda. Eigenlijk m'a traha den secreto pa un aña largo, mi no a bisa niun hende nada. Eigenlijk pio, m'a bisa tur hende cu mi no ta haciendo nada cu muziek, pa mi tin e elemento di surprise ora m'a yega Aruba den december bek. Y e muziek aki mi ta dudando ainda si mi bai the traditional road y busca record labels y release e muziek bou di established labels of si mi toch kies pa haci tur cos mi mes. Pasobra awor cu tur e tecnologia mi mes por djis set up un label, mi mes por djis publish e como un self artist tambe. Dus mi ta. Mi ta den e transition mode unda mi ta bezig ta wak kon ta e manera mas miho pa mi bai riba merkado ku e artista nobo aki pa mi no follow the same path ku mi a hasi ku Mezquitas, por ta ku otro resultado tambe e ora. Sigur ku si, debe ser di e parti ei sigur teknologia ta yuda bosonan komo artista, no? It's incredible, it's really incredible what you can do with technology now. Nice, nice. Awo awe bo tin un surprise, algo ku bo kier eigenlijk laga nos sa, bo tin un launch. Si, so Mi ta bai launch un album nobo e weekend aki mi tin un secret event sorry pa esnan ku no sa pero mi no por laga tur hende bin mi tin un limited capacity y einan lokual mi ta bai hasi ta mi ta bai perform e album live so ku mi computer mi ta bai toka tur e tracknan no komo un DJ traditionally ku mi ta mix un kantika den otro pero mi tin tur e partinan di e kantikanan los Anto na e momento mi ta disidí kon e show ta bai. Dus ora mi wak hende riba dansvloer mi ta disidí awo e vocal aki ta bai drenta, awo e melodia aki ta bai drenta. I dor di esei mi por semper hasi algo otro. I e ta basically un exploration. Mi ta bai wak kon Aruba ta reageer riba esaki i na mesun momento nos ta bai graba un video pa nos kuminsá hasi e promo internashonal. Zuiver, mi ta tene secret event. Mi kier tei. Aha, nos no mag di bisa. Sí, mi ta bai bisa boso ora e mic no ta sendí mas. Bo mesa hot mics. Hopi, hopi great. I kon yama e album aki? Mi actually no tin un nomber p'e ainda. Okay. It's, it's really ku mi tin 24 kantika ku awor mi ta bezig ta wak kua di nan ta bai daadwerkelijk forma parti di e album. Pero e ta super bunita ku mi por tin e e e evenemento aki na Aruba unda mi por test e, unda mi por wak e reakshon di hendenan ku no sa, nan no sa nada, totally unexpected. I pa mi por wak si tòg di di bèrdat e kantikanan ta full kla pa mi launch e komo e album pa e launch di e artista nobo. Amazing, mi mester prome biaha mi skucha algo asina. Algo asina mysterious, manera un Pandora box. Different. Sí, nice, Just nice. do it different. Yes, indeed, hopi nice. Well, um, Rafa ta hopi nice pa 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 tende di esaki, pa tende di bo como artista, um, loke boso ta trece Dank y je. um, pa ja, pa publico ta echt leuk pa aprecia y awe nos kier um, tambe laga un di bo canticanan resona pa asina tambe por tende un tiki Tocante kico ta loke cu Rafa ta trece como artista pa nos. Dus kier a duna kisas bo ultimo palabra pa un invitacion kisas pa mira bo trabou. Sí. Y ya, y pa mira bo pronto tambe bek. Exito. Masha, masha danki. Danki Aruba pa scucha mi. Danki na boso pa e tempo aki. E cantico cu mi ta bay lansa awo ta yama Falling Down. Esaki ta e úniko letra ku mi mes no a skibi full, pero mi tin e rights pa mi us'é, anto mi a laga un otro hende kant'é. So e no ta e kantante original, pero mi tin e rightsnan pa por tok'é. Mi muziek mi ta bai post djaluna despues di e event mi ta bai post un link ku tur hende por skucha tur kos. E ora e Pandora's box ta open like you said. Master. I unda nan por haña link aki? Riba mi Instagram, so Mesquitas OFC riba Instagram of Yo Rafa mes, pero mi ta link nan na otro pasobra hopi hende no sa ainda ku e ta the same thing. Ok. Awesome. Éxito, Rafa, Masha, ku masha, e, masha e danki. secret event. Sí. Tremendo, esei tabata parti di Falling Down di uh, Mesquitas y asina mes manera semper nos gusta tin diferente entrevistanan con nos artistanan pa asina nos mes por conocenan un poco mas di cerca. Y laga nos continua cu nos noticianan local di awe. Y e parlamentario John Hart a yama e vragenuur di minister Arthur Dowers pa splica riba e situacion di trafico na Aruba. Segun e, tin recomendacion cu ta wordo traha pa mehora trafico y parlamento lo tuma e oportunidad pa scucha esaki. E minister a menciona tambe cu tin un comision ta trahando riba algun recomendacionnan. Nos lo ke scucha e recomendacionnan aki y esaki ta parti di dje, nos infrastructura den combinacion tambe cu e cantidad di auto cu nos tin. E ta hopi conoci bo ta casnan tin bia tin tres cuatro auto den cura. Esta yega un momento tambe cu nos tin cu bay hiba e discusion aki con nos ta sigui going forward. Pues nan ta nan ta temanan importante, mi ta mi ta di di nos parti mi ta contento cu por lo menos e discusionnan ki ta wordo hiba den parlamento pasobra ta aki den nan tin cu wordo si nos tin cu cambia ley e tin cu tuma tuma lugar aki den pero nos tin cu cambia tambe e discusion ban leu mai tira culpa un rato ban busca solucionnan cu nos nos mester pa e pais aki. Direccion y nan mi ta kere nos tin cu bay tambe mi ta kere cu e ta. Nos tin awor aki nos a bai bishita por ehempel nos na Savaneta e ful e camera toezicht cu nos tin. Aruba tin hopi potencial pero esaki ta parti di e debate y e discusion con nos ta bai going forward y mi ta kere cu nos tin cu cuminsa na cualkier maneho cu ta yuda prevencion ta mooi meegenomen. E urgencia ta grandi pero nos tur sa tambe cu na Aruba nos tin un problema grandi cu capacidad di personal. Mi no por bisa bo Mi kere pa mañan, pues no ta realistico. Algo ta importante sa si ta pa nos pone manda e señal duidelijk na minister, na gobierno y laga nos ta duidelijk si no, minister a bin kinan dos siman pasa y el a splica den placa chiki. e trayektoria ku ta kanando i ku p'e tambe ta un prioridat. Ke men nos ta riba un liña riba esei. I awor ki nan mester zòrg p'e wòrdu ehekutá i mas pronto e lei bini nos di parti parlamento lo asumí nos responsabilidat pa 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 trat'el. Men pero e ta difísil pa mi bisa bo si ta pa mi mas pronto posibel pero pa pone un termen e ta difísil. Awor ki pa mi bisa bo esei. Esaki ta un situashon ku ta konserní nos tur i p'esei tambe e parlamentario Shalini Tromp Lee tambe ta para kieto riba e preokupante situashon ku Aruba enfrentá den e último simannan den tráfiko i e ta elaborá. Den bista di e situashon preokupante di e último simannan den tráfiko, tambe ku nos ta den e temporada di karnaval, komo parlamentario mi kier a hasi uso di oportunidat pa lansa un yamada fuerte, un yamada fuerte na henter e komunidat di Aruba. Abo ku ta trafiká riba kaminda, abo ku ta tur dia den bo outo. Ku un sifra di diesun morto fatal den tráfiko den aña binti 25 i ya p'e aña aki kaba tres morto fatal, Mi ta kere e sifranan aki kaba lo mester manda un señal pa nos. Pero loke ta tumando lugá di inicio di e aña aki te awo ta krea un situacion kaminda nos tin e sentimento ku riba nos kamindanan nos tin ku papia di crisis pasobra mi ta kere ku nos mester duna mas atencion i sigur ta rekeri di un kambio di kondukta. Anto kondukta di inmediato, kambio di inmediato di nos banda kon nos ta atendé ku nos responsabilidat. Pasobra mi tin e sentimentu ku nos ta enfrentá un krísis di responsabilidat. Pasobra seguridat den tráfiko ta responsabilidat kompartí, responsabilidat di kada un di nos. P'esei e yamada ta pa ban uni pa garantisá seguridat den tráfiko. Mi tin ku bisa ku resientemente Minister di Hustisia tabata den Parlamento i segun por ehèmpel un sifra ku el a kompartí ku nos durante di e reunion ta e kantidat di hit and run. I nos sa ku nos a habri aña ku esaki a a kousa bida i ku el a krea tambe un doló den sosiedat. I e sifranan ku el a presentá nos por mira ku tin un oumento drástiko den esakinan último añanan. El a indiká ku na binti binti nos tabata tin 559 kaso. Si bo wak di siguiente añanan ta sigui e ta bai na mil shete sheteshent sinkuenta i shete, nuebeshent dos i na binti binti kuater esaki tabata 1093 kaso. I e ta indiká ku sifranan preliminar ta indiká ku pa aña binti 25 nos lo surpasá asta e kantidat di 1093. Awor mi ke para ketu un rato pa pueblo pa pueblo komprondé dikon mi ta trese e sifranan aki. Pasobra na mi opinion e sifranan aki ta mas ku un susedido di hit and run. Otro preocupacion tambe ta e prijsnan extremadamente halto di tereno y cas na Aruba, cu ta un di e motibonan principal cu ta evita cu hopi hoben Rubiano no ta bolbe for di exterior, segun Edward Pieters. Hopi hoben tin deseo pa forma un hogar na Aruba, Pero e merkado di bibienda ta demasiado karo i inaksesibel, e ta elaborá. Bisa mi, Meneer Pieters, mi no por forma un hogar pasobra e terenonan ta hopi haltu, hopi karo, esei ta uno. I di dos, ora ku mi bai banko, nos papiando hendenan ku a studia, ku tin un master, hbo o master degree, ku tin un bon trabou, nan no ta yega na remarka tampoko pa Haña finansiamentu akseptabel òf haña finansiamentu sufisiente pa nan por yega na nan ogar, pasobra e preisnan ta hopi haltu. Pero banda di esei tambe no tin tereno òf laga mi pone kla, nan gobièrnu no ta sakando tereno pa e pueblo i vooral pa nos hóbennan ku ya kaba ku nos tin un brain drain, nos ke haña un brain gain, ke men un di e un di e konan ku nos mester regla na Aruba ta pa por. enfatisá òf pa por bisa, komprometé na nos studiantenan ku a bai studia ku nan sí ta yega na remarka pa haña un tereno, ku nan sí ta yega na remarka pa nan por traha nan hogar i forma nan famia. Nos mester di nan. Pero nos ta ripará ku awor aki nan no ta sakando tereno. Nos sa ku den pasado, den añanan anterior, den den gobièrnu, no e último gobièrnu aki, pero e gobièrnu unda ku por tabata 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 den gobièrnu, huntu ku minister Otmar Oduber, eks minister Otmar Oduber, nos a komprondé ku a laga mas di 250 parsela tereno kla pa wòrdu entregá. Dos, mas ku 250 na Colony. Dikon e terenonan aki no por wòrdu, nan no por lòs nan? Mi por komprondé, tabata tin kaso di investigashon, tabata tin kasonan andando, Pero awor aki no tin un caso mas andando. Ke men awor e e gobierno di avp Futuro awor aki no por bisa cu tin casonan andando cu p'esey bo no por saca tereno. E casonan aki ta achter de rug. Señor Jaime Cruz ta bek den su funcion como directeur. Ke men bosonan cuminsa saca e tereno. E hobennan aki cu por hiba nos economia padilanti, por yuda aporta na e caha di pensioen, nan ta opta awor aki pa si nan no haña un tereno pa nan por construi nan hogar, si nan no por haña e ayudo aki di pais Aruba pa pa nan por sigui sirbi pais Aruba, nan ta bay afo bek. Dor nos ta bolbe perde e personanan aki. Y di conferencia di prensa tambe Comerciante Uní uh, di Cuba a splica cu Aruba practicamente ta importa tur producto y cu e prijsnan local ta depende di mercado internacional. Presidente di Cuba agrega un cu comercio ta ahusta e prijsnan na Aruba segun e costo di producto importa for di afo. Frans Ponson ta elabora. Kon mi ta bai splika e koki na un manera fásil mi no sa, pero mi ta kere tur hende na Aruba ta inteligente sufisiente mensen. Nos mester sa ku nos ta importá tur kos riba pais aki. Nos ta dependé si tin un guera pafó, nos ta dependé si koriente subi pafó, nos ta dependé di e kurs di plaka ora e kambia, ku a bira karo, petróleo, nos ta dependé riba tur kos djafó, pero e gobièrnu na Aruba nan Tur e gobièrnunan, mayoria parti, ke bisa ta komersio ta abusá. Mensen, e preisnan ta wòrdu importá djafó. I komersio na Aruba, ami ta boe bisa, nos ta bringa, so ora un kos ta karu, bo ta bringa entre otro, ken ta yama barata, e des wòrdu des. Pero nos ta dependé di preisnan djafó. Awor ke nos ke semper bisa, ah, mi ta bolbe menshon'el, pasobra tur hende ta kompar'é, Colombia ta barata. Colombia tin su men produkto, e no tin no di importá. Su salario minimo ta ta treshen dollar. Mi ke men, i e nana me kono nan ta zunda kono mester bira karo. Si bo ke subi salario minimo ku 40% den e ultimo tres kuatro añanan aki, mi ke men kualkier hende na ka sa ku e prijsnan no por bai keda meskon. Kon bo por tin un truck anochi ta bende pan Anto mañan mi ta bisa bo ke tin dos trahadó, kada un su salaris na 3000 elo, mi ta papia, anto bo tin tur e benefisio, penshon, bo tin un regla hende gastanan aki. En en di otro manera. Ke men e ta algo masha simpel. Atrobe mi ta bisa si gobièrnu ke yuda e pueblo, ey ami ta pro pa yuda e pueblo, pero bo tin tur e kono den bo man pa yuda. Pero nos ke bisa e komersiante pa hacié i nos ke yama e komersiante ladron. Ba subi, ba dal un bon punto, ba subi coriente temporal. Mi ke men, e ta un palabra cu nos tin un saké di e bocanan di di e gobernantenan. Tur belasting cu bin ta temporal. BAVP kiko ta ta? Temporal e ta. Mi ke sa tin ka den e ley, mi ta bay find out pasobra mi a puntra un hende pa bisa mi. Coriente a subi temporal, tur cos a subi temporal. Ami ta cora 75 florin mi tin den mi auto, den gasolina, 125. Nos a bahe na 200, nos a bahe verschil, pero ok. Mi ke men. Bo por baha e koriente, kita dosha forin di koriente di kas di tur hende no. Ba el esei a yega den su sako pèrdí rèk. E ta sigui bisa ku tur subidanan di prijs internashonal lo influensiá outomátikamente i lógikamente e prijsnan na Aruba. Gobierno ta dicidi riba regulacionnan y impuestonan mientras comercio mester cumpli cu nan. Ponson a agrega cu Aruba ta depende di producto importa y cu ademas tin preocupacion pa posibel tension mundial cu por impacta prijs y disponibilidad. Ke men, claro, ta gobierno ta dicidi y comercio y pueblo tin cu sigui na amen di gobierno. Ke men, nan mai hasi loke nan ke, nos tin ku kumpli, pero despues nos no mester yora ora kon nan kambia atrobe. Pasobra manera bo a bisa, i bo ta bisa ku nos ta dependé di kos dje afó. Nos tin un guera, nos no sa ki ta bai pasa bani nos. Mañan algu kuminsá, Ken nos ta bay culpa? Comercio dje Aruba? Nos no tin nada dje ber. Ke me ora mañan bin un problema unda cu ta rond di nos con a subi, it is what it is, sobra nos no tin nada kinan, nos no por traha nada, nos no tin, mi tin shen aña ta tende gobierno ta papia di desertificacion, mensen ban ta realistico, tur a papia riba dje, Yu no hasiele, nos ta den meun kaminda, nos ta kumpra e e meun kuminda ainda den tur e ultimo shen añanan aki di e meun kompanianan, ni esei nos por a dersiká, pasobra nan por a kambia lei ke men ta pa nan tene para, nos por a kambia kuminda tambe, habia esei te awe no hasie ke men nan ke punta dedo riba komersio pero nan tin tur e tools pa hasi loke nan ke hayo, nan meun ta hasie. Zij tabata presidente di Qua Frans Ponson. Oyente na recorda bo tambe pa ora bo subi caña cu ora bo percura bo keda den comunicacion cu Setar y bo por haci esaki door di tin su app nan downloaded. Bo tin e app di Setar mes y bo tin e app di Pay dot Away pa asina bo keda den comunicacion cu Setar creando conexion. Y tambe Optica Moderna cu tur e ultimo modelonan pa loke ta trata e brilnan. E framenan bo por tambe haña nan einan na Optica Moderna, dus pasa e serka nan. Hasi bo sita awe mes, nan tin e servisio vap vap. Bo ta haña lens, bo ta haña bril di bista, bril di solo i bo por hasi bo sita pa kontrolá e bista. Ora eksakto, diesdos ora i 32, laga nos bai un break. Ora nos bin nos lo kontinuá ku nos notisianan internashonal. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter. Y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos e bek cu nos noticianan internacional. Laga nos cuminsa cu e prome cual cu ta Trump cu ta lansa su Board of Peace, pero awor como un hunta pa resolve conflicto mundial. Presidente Donald Trump a presenta su Junta di Paz, e Board of Peace, nobo na e Foro Economico Mundial na Davos, unda varios lider mundial a firma esaki ceremonialmente, mientras cu alrededor di 35 lo a compromete pa participa. Maske e Board of Peace a wordo conceptua originalmente pa supervisa e reconstruccion di Gaza, awor e concepto di statuut no ta parce di ta limita su rol n'e territorio palestino so. Trump a declara cu e directiva tin como meta pa resolve conflictonan globalmente cu enfoke riba Gaza y segun e, e lo por potencialmente, scucha bon el a bisa, potencialmente reemplaza Nacionnan Uní, mientras cu di otro banda e hunta a confronta e septimismo aki di varios aliado. Nacionnan manera Turkia, Qatar y Saudi Arabia tabata representa, mientras cu Prome Minister di Israel, Netanyahu, y presidente Ruso Putin tambe lo a wordo invita pa join. Analistanan ta adverti cu autoridad legal y relacionnan cu Nacion Uni ta keda insigur, ya cu e hunta ta centralisa poder den e den e presidente di e Hunta di Paz, esta Donald Trump. Please welcome the chairman of the Board of Peace, the President of the United States of America, Donald J. Trump. Well, this is a very exciting day. Long in the making, and many countries uh, have just received their notice, and everybody wants to be a part of it. And we'll work with many others, including the United Nations. But I want to thank you all for being here. Yesterday, we had a incredibly successful visit with many of the world's top business leaders, the best, the biggest, most successful, and foreign heads of state. And now we have one of the most important meetings of all the official formation of what is known as the Board of Peace. Originally envisaged as a small group of world leaders overseeing the rebuilding of Gaza, Donald Trump's Board of Peace has since become a more sprawling concept with invitations sent to dozens of nations. The preamble of its charter also hints at the organization's role as mediator in conflicts around the world. Do you want uh, your Board of Peace to replace the UN? Well, it might. I mean, the UN just hasn't been very helpful. I'm, I'm a big fan of the UN potential but it has never lived up to its potential. Trump will be chairman. He alone decides who is allowed to join and can only be replaced in case of voluntary resignation or as a result of incapacity. He will lead an executive board of seven members, including Secretary of State Marco Rubio, Trump's special negotiator Steve Witkoff, his son in law Jared Kushner, and former UK Prime Minister Tony Blair. A Gaza executive board will operate under the body. At the bottom of the hierarchy lies the only Palestinian component, the National Committee for the Administration of Gaza, tasked with managing day to day operations. Countries joining so far include Trump allies Hungary's Viktor Orban and Argentina's Javier Milei, as well as the UAE, Turkey, Egypt, and Canada, though with the latter saying they will not pay the $1 billion price tag to become a permanent member. Netanyahu also agreed, despite earlier criticizing Turkey and Qatar's inclusion in the Gaza Board Committee. Turkish soldiers and Qatari soldiers will not be in the strip. We have a certain disagreement with our friends in the United States regarding the composition of the advisory council that will accompany the processes in Gaza. Other countries, including France, Norway, and Sweden, have ruled out joining over concerns the board would seek to replace the United Nations. China confirmed it has been invited, but said it would defend the international system with the UN at its core. Ukraine's Volodymyr Zelensky, meanwhile, said it would be very hard to be a member of a council alongside Russia. Britain echoed that statement, saying it was concerned that Vladimir Putin had been invited. Y demas noticia relata na Trump, Trump ta bisa cu a yega un cuadro di acuerdo pa Greenland y cu lo e no usa forsa. Ayera, presidente Donald Trump a bisa cu e y Mark Rutte, secretario general di NATO, a bay di acuerdo riba e cuadro di un acuerdo den futuro riba Greenland y den un speech na Davos a sigura cu e lo no usa forsa. Recientemente, Trump a menasa cu accion militar pa adkeri Greenland, pero awor ta parce cu di ta halando atras for di esey y tambe e tarifanan menciona anteriormente, cuminsando prome di februari riba Dinamarca y ocho otro pais europeo. Trump a bisa ku el a nombra visepresidente JD Vance, sekretario di Estado Marco Rubio i enviado speshal Steve Witkoff pa dirigí negosashonnan i diskushonnan riba un asina yamá Golden Dome. E presidente merikano ta keda insistí ku e pais den Ártiko ta esensial pa siguridat nashonal i mundial. He's doing a fantastic job. U.S. President Donald Trump abruptly stepped back from threats to impose tariffs as leverage to seize Greenland after a meeting with NATO Secretary General Mark Rutte in Davos on Wednesday, saying in a Truth Social post that they had, quote, formed the framework of a future deal with respect to Greenland and, in fact, the entire Arctic region. I don't have to use force. I don't want to use force. I won't use force. Trump's social media post came after a more than hour long speech at the World Economic Forum in Davos, where he ruled out taking Greenland by force. We probably won't get anything unless I decide to use excessive strength and force, where we would be, frankly, unstoppable. But I won't do that. Trump's increasing threats to Europe over Greenland, a semi autonomous Danish territory, have frayed transatlantic ties and worried Europeans. Big, beautiful piece of ice. It's hard to call it land. It's a big piece of ice. Trump played down his desire to control Greenland as a small ask over a piece of ice and said Denmark was ungrateful. So we want a piece of ice for world protection, and they won't give it. Trump also appeared to mistakenly refer to Greenland a few times as Iceland. They're not there for us on Iceland, that I can tell you. I mean, our stock market took the first dip yesterday because of Iceland. So Iceland's already cost us a lot of money. Trump said acquiring Greenland would be no threat to the NATO alliance. But its leaders have warned that his strategy to take control of the territory could upend it. No nation or group of nations is in any position to be able to secure Greenland other than the United States. Trump is emboldened by his ousting of Venezuelan President Nicolas Maduro and seizing control of that country's oil, which he touted in his speech. Those 50 million barrels, we're going to be splitting up with them, and they'll be making more money than they've made in a long time. Venezuela is going to do fantastically well. Trump, who had previously not ruled out the use of the U.S. military to seize Greenland, has been unrelenting in making his case for acquiring it as an Arctic guard post against Russia and China. Thank you very much. Ademas, durante kombersashon públiko entre Rutte i Trump na Davos, Rutte a sigurá ku aliadonan di NATO lo duna sosten en kaso ku Merka wòrdu ataká. There's one thing I heard you say yesterday and today. You were not absolutely sure that the Europeans would come to the rescue of the US if you will be attacked. Let me tell you, they will. So you can be assured, absolutely, if ever the US will be under attack, your allies will be with you. Absolutely, there's an absolute guarantee. Well, I hope that uh, that's true. I mean, he's he's a good man. He's never lied to me before. You know, we've had a good relationship, and he made that statement. That's nice. I mean, I just. You know, when I see what's happening with Greenland, I, I wonder because I want Greenland for security. I don't want it for anything else. Uh, no, this is security we're talking about. And I can say one thing about Mark. He wants security, and he wants security for all of us. I think it's, you know, we're a member of NATO. He wants security for NATO and beyond. Y den otro noticia, laga nos bai na Iran, caminda cu e television estatal di Iran ta emiti prome cantidad oficial di morto di protestanan recien, bisando cu 3117 a muri. Ayer anochi e television estatal di Iran a transmiti un declaracion di Fundacion di Martirnan, uh, bisando cu 3.117 hende lo a muri durante e protestanan cu a cuminsa dia 28 di december 2025. Protestanan a cuminsa pa motibo di presion economico y a escala den accionnan antigubernamental masal contra e liderazgo uh, clerical. Mientras cu un blackout di internet for di ocho di januari cu a dura mas cu treshen ora a stroba verificacion di victima. Datonan di gruponan di monitoreo ta indica cu e agencia di noticia di activistanan di derecho humano a confirma 4560 morto y casi 26500 aresto. The first time today, the regime there issued an official death toll from the recent protests. Iranian state TV reported more than 3,100 people were killed in the recent unrest. State television has said more than 2,400 of those were civilians and security forces. The U.S. based human rights activists news agency has put the death toll at more than 4,500. Today, Iran's foreign minister issued the most direct threat yet against the U.S., warning his country will fire back with everything we have, end quote, if attacked. Legisladornan di Union Europeo ta vota pa blòkia akuerdo komersial di Mercosur pa motibu di preokupashon hurídiko. Ayera Parlamento Europeo a vota pa referí e akuerdo komersial di Union Europeo-Mercosur na Korte di Hustisia di Union Europeo, suspendiendo aprobashon parlamentario ku 334 pa 324 ku djesun abstenshon. Opositornan, inkluyendo Fransia, Irlandia i Polonia, a bisa ku kunukeronan i kompañadornan ambiental ta teme importashon mas barata, deforestashon i normanan di kuminda mas abou, loke ku ta kousa e reto legal. Kasi mil traktor i alrededor di 5000 kunukero a protestá pafó di Parlamento Europeo na Strasbourg, selebrando despues ku e referensia a pasa. E referensia ta suspendé mesora e aprobashon anterior di Parlamento i ta manda e pakto pa korte, lokual tipikamente ta tuma alrededor di dos aña pa emití un opinion. I por último laga nos bai na Amazonia, kaminda ku polis respaldá pa Interpol ta hasi kasi doshen detenshon den region di Amazonia pa mineria di oro ilegal. Polis respaldá pa Interpol A arestá kasi doshen persona den un represhon grandi transforenteriso kontra mineria ilegal di oro na Amazonia. E operashon a enbolbí outoridatnan di Brazil, Guyana Franses, Guyana i Surnam i tambe polis speshalisá hulandes i di Union Europeo. E operashon di desèmber a realisá mas ku 24.500 kontrol, konfiskando merkurio, Produktonan falsifiká, alkohòl, sigaria i sumanan grandi di sèn kèsh. Polis tambe a detené sospechosonan di kontrabanda di oro i a deskubrí kasonan ku ta enserá migrantenan indokumentá, inkluyendo menornan di edat ku posibelmente ta ligá na trabou forsá. i eksplotashon. Ofisialnan a bisa ku e akshon ta destaká e kooperashon regional kresiente, segun ku e mineria ilegal ta ekspandé ku e oumento di preis di oro, kausando daño severo na medio ambiente i daño na komunidatnan indígena. Y laga nos continua cu mas noticia local. Caminda Seredo Pemberton programa, tin un programa special pa hobennan cu problema cu alcohol. Directora di reclassering, señora Pemberton, a splica cu hobennan cu ta cay den man di husticia door di alcohol mester tuma un programa special. Stichting Reclassering, un fundacion cu ta atende e grupo aki, ta ofrece un programa obligatorio cu ta dura ocho siman pa yuda nan sigui y controla e situacion. Laga nos scucha e directora. Momento cu un hende worde aangemeld na reclassering pa un programa, nos tin diferente programanan, pero un di e programanan cu nos tini pa e hendenan cu ta haya nan mes den problema cu husticia pa manehando bou influencia, ta nos tin e programa cu yama Manehando Bou di Influencia. E MBI. E ta un programa ku Reclassering ta ofresiendo na e grupo aki pa konsientisá nan di e komportashon di disidí di bai kore tras di stur, kore outo ku bou di influensia. E programa aki nos ta draai por lo ménos un kuater bia pa luna, den sentido ku un promedio di doshen hende pa aña sa bin serka nos pa of ta wòrdu mandá dor di Ministerio Públiko pa hasi e programa. Momento ku bo supla riba e límite legal, hues ta tuma desishon pa pone bo bou di reklasering pa hasi e programa. E tin diferente kombinashon, bo ta haña un but, bo ta haña por ta kita bo rijbewijs, pero e parti aki ta algu esensial ku nos ta haña ku e hendenan mester hasi. E ta konsientisá nan di e komportashon, e konsekuensianan di e desishon di bai kore bou influensia. Personanan, hóbennan, ku kousa aksidente dor di alkohòl òf otro supstansia i okashoná ku un persona ta pèrdè su bida, ta enfrentá un kastigo hopi mas haltu. I e programa aki ta funshoná komo guia pa yuda e hóbennan bira mas konsiente riba riesgo di kore outo bebí. Segun e direktor di Stichting Reclassering, señora Pemberton, Ora ta trata kasonan di personanan ku ta kai den problema dor di manehá bou influensia di alkohòl, e fundashon mester intervení pa atendé nan. Un hues tuma desishon pa e persona bin serka nos, nos tin ku bai. Awor aki dor ku e konsumo di alkohòl ta un problema, nos a traha un programa pa nos por ofresé pa konsientisá nos grupo. Pero na momento ku e bai over na selular tambe nos tin ku bai akomodá pa e grupo ei tambe. Awor aki den e programa mes, aki un rato nos por splika esei, bo ta toka tur e diferente temanan tambe. Den e programa bo tin Ministerio Publiko ta ta bin duna un charla, bo tin seguronan tambe ta bin duna charla, bo tin víktimanan tambe ta bin duna un charla. Dus pa e E persona ku kis pa bai kore tras di bou di influensia anto nan bin serka nos, nan ta nan por ripará ku no únikamente ta nan ta wòrdu perhudiká pero kon grandi ala ta di e problema ta na momentu ku bo kis di bai kore bou di influensia. Te awor aki no. Te awor aki no. Esei no ke men ku nan no a kore pero nan no ta bin bèk serka nos. Y laga nos continua cu nos noticia educativo positivo di awe titula Miles di obra cultural a drenta dominio publico na cambio di aña. Dia promé di yanüari 2026, miles di buki, pelíkula, músika, arte i otro obranan kreativo publiká pa promé biaha na aña 1930 a drenta ofisialmente e dominio públiko na Merka, loke ku ta nifiká ku awor nan ta liber pa kualkier hende usa, kompartí, adaptá i konstruí riba dje sin restrikshon di derecho di outor. E evento anual aki ta konosí komo Dia di Dominio Públiko, Public Domain Day, i e ta habri un tesoro di kreatividat di kasi un siglo pa públiko. E variashon di obranan nobo disponibel e aña aki ta remarkabel i kulturalmente signifikante. Klásikonan literario di Franz Kafka, Langston Hughes, Agatha Christie i William Faulkner a join e dominio públiko huntu ku e promé kuatro novelanan di Nancy Drew i otro títulonan basta gustá. Karikatura i personahenan manera Betty Boop i Pluto, originalmente yamá Rover, awor ta grátis pa usa den proyektonan nobo, miéntras ku pelíkulanan ku ta konta ku íkononan manera Marlene Dietrich i e Marx Brothers tambe ta inkluí. Komposishonnan musikal manera Georgia on My Mind i tambe I Got Rhythm ta entre e kantikanan ku awor ta grátis pa públiko. Fuera di entretenimiento i arte, E kambio aki tin un impakto kreativo i edukativo hopi mas amplio. Status di dominio públiko ta permití artistanan, edukadornan, sineastanan, eskritornan i e públiko en general pa konservá, remix, reinterpretá òf simplemente disfrutá di e obranan aki sin permit òf gasto di lisensia. Skolnan tambe por usa e materialnan aki libremente komo rekursonan di enseñansa i archivonan digital tambe por hasi obranan skars ampliamente disponibel aworaki online. Ekspertonan ta enfatisá ku e dominio públiko ta alimentá inovashon, i diálogo kultural dor di permití e produkshon kreativo di generashonnan anterior bira parti di un herensia kultural kompartí. Segun ku obranan di aña 1930 ta drenta e Reino Habrí aki, ta spera ku adaptashonnan nobo, edishonnan akadémiko, pelíkulonan i eksperimentonan artístiko lo kontinuá. I kòrda ku CMB tin do Florin Card ya kaba available kaminda bo por apliká sea online òf bo por pasa personalmente pa apliká i optené bo um, bo Florin Card. Nan tin tres diferente Florin Card kaminda bo por apliká pa nan. Kada un tin diferente benefisio. Dus bo por sea yama, pasa of apliká online i haña tur informashonnan nesesario di kada di un di e tarhetanan aki. Ami tin di mi kaba, dus zorg pa abo tin esun di bo. New India Assurance tambe ku seguro di kas, seguro di outo i tambe seguro Pa bo negoshi, nan ta duna bo e trankilidat ei ku bo mes i bo famia meresé sin preokupashon. Ku ora pa bo tin bo seguro, foral awor aki ku polisnan ta kontrolando èkstra, wak pa bo tin bo seguro ku New India Assurance. I tambe Cuts and Curve, habrí for di sinku or di mainta te ku dies or di anochi. Pasa einan, si bo no a yegi bai nunka, pasa, nan tin variashon di mashinnan nobo. Paketenan pa diferente kartera. Tambe nan tin trainers pa guia bo kon pa usa e mashinnan i hopi mas. Dus pasa einan na Cuts and Curve i move pa e miho vershon di bo mes. Oyentenan masha masha danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas den notisia. Nos tei mañan bek djesosor di merdia aki mes ku Kanal 90. Manera semper ku Desi trai kontrol i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rederks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Haci bo cos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Haci bo cos, De Florin Card efectivo di CMB, bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishitá nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta, cu Pay.aw. Paga online, cu online banking. Regla servicio, cu Setar WhatsApp. Regla mas cos, na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online, bera. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.